Bapak menunjuk sini nih, soitan hari kiri dan tanah ini, yang kiri tanah ini lo, hari korang lo kenal lihat deh, oh my god, ini mama tak suruh bapak, aku bisa nembak cerita. Mama tuh tanah. Aku tuh bapak bahasa sini bah. Sana di tamkan ngobis teh deh. Hah? Samu ke mama tibo daily yang ke. Tuma bahasa noita. Bahasa sini. Sabun naik. Sabun naik. Bersama keren Hamas popular artist Bishanath Deborah bini Logisong. Ini Hano Sinsano ya kere tamani baginai. Ini binaro kai sokai jagang. Tai sini kami ke Pekor Jola, Mohnpur BC, Sotorgolagati Assembly, Pekor Jola Janmo Joynagar, ADC constituency. Ke ani nokganano, bini bihikni nokketan nokganano, ke bini tabuk sini sampai keren Bishanath bini nokbo organo sini ganano, parakasino nokgana ganano. Ke kami jotono kakamlajak kini omahike kisisa umurun hakeo singsano yakari kelang tangga bini salah koroksa dosa tai beri koroksa serai tonggo korongni sak hadiang meni bagai talsa talne aba taltam talto pamahero sak hadiang men bagai tini singsano yakari kelang ka belai nikah kamani geseng tini jara artist borok jotono kakamla jak jotono kai tonggo paithak nahar mong bono nairagna ni bagai sini dosamne keren Bishanath bini Logisongno tini haina hai jotono tarse doro pai dongo tabuk sopai doro sopai nei bono seng nailai tonglayo paithak ni je mansik sengbo sini jotono haine jotono oro paithago bono logire nani hanai nei sini dosamne keren Bishanath no sumbu phailejak khakamo omahai salo ani kha duma bini bagai tai bini nok nokung bagai ani kha dumani tai bini logi ngini ang ani sakti ang sanamu songo belai kha kamo mahai kisa joron om hai ma bagai langma somole bot hai jo hai ka saknai nokra langma somani ka langma somani to ang je tini khamani moto funga jisiri ne mangkha seng kok duma anon to fung soita rogon sobai dong ba seng tumarok basa ko basa ka ke miyai emergency ngai bini sak jibio ambre ahleso matalangka ahleso khung pasta roga aprong bini langma soka herota tab ke bin kamio phai sogo jakna I tabu bini kamio thai ke baro sini paran mungko Pekor Jola Bishanath ni parabo Pekor Jola tai bin bihit ni bo orono gana no sung gani bo orono gana no gesar pacho ko norok ni je artist ni bukhakte norok tam ko jang tan lukorok no oguno kaisa jepro sini artist jehetu jotono bo ekta mung ganang popular artist je bini omhai jora bini besarok bo korongnai haiki khibi kalangka bini Logisong omhai jora hamya omhai dukho ni omhai kaisa jora rogo sing jotono khabak sate bono logi lainga nango ata bini logi tonglaina nango kha ka hambono yapana nango bono tidulna nango omhai jora tam hamle korcha je boroni nokku hung borok omhai ke sinjaro yakari kalang thango thiyo aprung bujiu je bini tam obasa ke sing amno bujinai ojora ang jotono koinai paithak na nahar mungke bon naina musung je nai thimano tai jotono kokasana je bini logi aja artist tongnai rok pawba siker samono khai jotono omhai bini hamya jora o bono logi lain nai ang jotono kokasar